Da·alni ia video an·ching simple present, simple future ba simple past tense-rangko an·ching nigen, jeko an·ching indefinite-ni baganamo simple-rangko. Iarangko an·ching da·al sentence baksa iarangko mingprak mingprak nigen. Indefinite tense mo. Basic-koni anga na·sona ra·baenga, tale ma·sigen ia video-ko bon·e nibo. An·ching da·o joljol a·bachengainaha mo. An·ching skanggipa nichengna present simple tense. Present simple tense-ko an·ching present indefinite tense-ni bagana ne. To an·ching nibo simple present tense. Simple present tense-o an·ching skanggipa on·chengna nanggen subject plus V-ni verb 1 ba verb 5-ko on·emna plus uni ja·mande object on·na nanggen. De ia subject-ara maia? Subject jeko an·ching agangen he, she, it, name ba I, you, we, they mo. Da uniba an·ching he, she, it, name iako an·ching singular-na jakkala, jeko an·ching Hindi-chi agana ekvachan mo. Aro an·ching plural-na jakkalgenchimode an·ching iako an·ching Hindi-chi agangen bahuvachan. Skangoba na·songna aganachok, na·songde iani gimin talenggnok. Anga ma·sia, anga ma·sia na·song maiko chanchinga, je na·song iako chanchinga mo. I, you-ban singular chimde. Indiba ianora madamara mai dakesa I, you-kora plural-na on·jok. Beben, angni chanchiaba diken ong·achim, angaba skango diken chanchiachim, I, you-ara singular sachim, iara mai dake plural ong·jok. De unibo, English-o mo, spelling dingtang, gam·ataniara dingtang ong·ska. Uandake English-o mo an·ching ma·sianion tisa namen katta rokom jokom dakgipa ong·aia mo, uldang baldang dakgipa katta ong·aia. Spelling dingtang, mingataniara dingtang ong·gen. Uandake an·ching we, they-ko an·ching plural-na jakkalgenchimode uandake I, you-koba an·ching uandake plural-nan jakkalaia English-chi ne. Uni gimin nibo an·ching he, she, it, name. Iarangko an·ching mo verb 5 baksa jakkalgen iarangko. He, she, it, name-ko an·ching verb 5 baksa jakkalgen, aro I, you, we, they-ko an·ching verb 1 baksa jakkalgen. Da·o nirorobo na·songna anga example baksa gimikkon anga tarie mesokagen. Jedake an·ching verb 1-o eat ong·genchimode verb 2-o an·ching ate ong·gen. Verb 3-o an·ching eaten ong·genchimode verb 4-o an·ching eating ine on·gen mo. Eaten, matlab verb 3-o eaten, aro verb 4-o eating. Aro verb 5-o an·ching s-ko on·na nanga, ba es, ba ies-ko on·dapna nanga mo. Ma·sigenok mo, iani giminba anga verb-ni giminba talatjok na·songna. Jemangan video nikuja anga link description on·gen, tense-ni gimin aro ia verb-ni gimin na·song iange nina gita man·aigen. Dikimna verb 5 aro verb 1-o an·ching simple present tense-rangna jakkala. An·ching iarangko talienga mo. Anga ka·donge iarangko na·song talienggnok. Aro da·o ia nibo. Object-ara maia? Object jeko miksonga mo. Object-ko an·ching mi, chi, cha·a, ringa, a·gilsak, sa·dika, shadow, world, sun, pain, wind, smoke, fire, water, rock, sea, et cetera, et cetera dakgiparangko an·ching object minga mo. Taliengaha ong·ode an·ching da·o lesson-ko name dake a·bachengainaha mo. Da·o nibo, simple present-o jodi subject plus V1 ba V5 ong·gen, plus uni ja·man object ong·gen mo. Uandake da·o simple past-o ong·gen, subject plus V2 plus object ong·skagen. Da·o simple future ong·gen, subject plus will ba shall plus V1 aro object ong·gen. Kenna nangja, anga iarangni gimikan anga sentence baksa anga rike rike mesokatgen na·songna tale ma·sina gita. Uni gimin an·ching da·o nirorona. Iarangko nichengbo skanggipa name dake talna gitasan mo. Past-o mai dake on·na nanga, simple future mai dake on·na nanga, simple present-o mai dake on·na nanga. Uko skang nichengbo. Da·o an·ching simple present-ko nichengna, jedake an·ching English-chi nichengna, I read newspaper. I ong·jok nang·ni subject, read ong·jok nang·ni verb, aro newspaper ong·jok nang·ni object. Anga newspaper poraia. मैं न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ। मैं न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ। I read newspaper. Anga newspaper poraia. Ia read ong·jok verb-ni first form ne. An·ching aro nina, jedake na aganatna sikenchimode, I drink tea. Iako an·ching Garochi agangen, anga cha ringa. Iako an·ching Hindi-chi agangenchimode, मैं चाय पीता हूँ। Me·chikna, मैं चाय पीती हूँ। An·ching aro mingsako nina, jedake I speak Hindi. I speak Hindi, iako an·ching Garochi agangen, anga Hindi agana. Anga Hindi agana, iako an·ching Hindi-chi agangenchimode, मैं हिंदी बोलता हूँ। Me·chikna agangenchimode, मैं हिंदी बोलती हूँ। मैं हिंदी बोलती हूँ। Anga Hindi agana, I speak Hindi. Da·ode an·ching iarangko affirmative-ode an·ching nijok. Da·o iarangko jodi negative-o tarigenchimode, mai dake tarina nanggen? Nibo. Da·o negative-o tarina skangde an·ching subject ong·chenggen, plus do not ba does not ong·gen, plus verb-ni first form ong·gen, plus uni ja·mano object ong·gen. De iarangko maike tarina nanga, da·o nibo. Nibo, do not-ko an·ching short-o tarigenchimode don't ine an·ching tarina man·a ne. Do not-ko an·ching don't dake tarina man·gen. Aro iarangko jakkalanio an·ching I, you, we, they-ko jakkala man·gen. Do not-o an·ching I, you, we, they-ko jakkala man·gen. Aro does not-ko an·ching doesn't ine short-ko jakkala man·gen. Aro iako an·ching we, she, it, name iarangko jakkalna gita man·gen. Does not-o an·ching we, she, it, name-ko an·ching jakkalgen. Iarangko skanggipa name nichengbo aro iarangko name see donna sken see donbo, screenshot ka·na skode ka·bo, maina iarangan important ong·a ne. Iarangko skanggipa tale ma·sichengna nanggen. Da·o an·ching da·sio affirmative-o an·ching iako taria, I read newspaper. De iarangko an·ching negative-o tarigenchimode maidake ong·gen? Nibo. I don't read newspaper ba I do not read newspaper ong·aigen. Na·songni ska do not on·genma, don't on·genma mo. De iarangko jodi an·ching Garochi agangenchimode anga newspaper poraija. Iako an·ching Hindichi nigenchimode मैं newspaper नहीं पढ़ता। मैं newspaper नहीं पढ़ता। I ong·jok nang·ni subject, don't ong·jok nang·ni do not, read ong·jok nang·ni verb-ni first form, aro newspaper ong·jok nang·ni object. Da·o an·ching aro mingsa example-ko nina, jeko an·ching da·sio affirmative an·ching agana, I speak Hindi. Iako an·ching negative-o tarigenchimode, I don't speak Hindi. I do not speak Hindi. Na·song maidake agana ska, agana gita man·gen. I don't speak Hindi. Iako an·ching Garochi agangenchimode, anga Hindi aganja. Aro iako an·ching Hindichi nigenchimode, मैं हिंदी नहीं बोलता। मैं हिंदी नहीं बोलता, me·chikna ong·gen, मैं हिंदी नहीं बोलती। Na·song iako rokom jokom dakeba tarina gita man·gen, jedake jodi na·a dake aganatna skenchimode, chinga Hindi aganja. Iako an·ching English-chi agangenchimode, we don't speak Hindi. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, हम हिंदी नहीं बोलते। हम हिंदी नहीं बोलते। ठीक है। Da·o iako an·ching jodi dake aganatgenchimode, they don't speak Hindi, bisong Hindi aganja. वह लोग हिंदी नहीं बोलता। Talengamo? Da·o jodi na·song iko jodi saniba bimingrangko on·e agangenchimode, jedake Rahul does not speak Hindi. Ba na·song maike on·gen, Rahul doesn't speak Hindi. Ia dake ong·aia. Rahul does not speak Hindi. Ba apsanaia. Indiba iano an·ching Garo aro Hindio katta apsanaigen. Jeko an·ching agangen Garochi Rahul Hindi aganja. Aro iako an·ching Hindichi agangen राहुल हिंदी नहीं बोलता। राहुल हिंदी नहीं बोलता। Rahul Hindi aganja. Rahul does not speak Hindi. Da·ode an·ching present simple tense-ni gimin taljok. Da·ode an·ching past simple tense-ni gimin nina. Past simple tense-o aro mai ong·jok skanggipa? Skanggipa ong·jok subject, gnigipa ong·jok verb-ni second form, uni ja·mano ong·jok nang·ni object. Jedake, for example nibo, da·sio anga speak, I speak Hindi ine aganamo, uade first form, aro uni second form ong·gen spoke mo. Iano ong·gen, I spoke Hindi. I spoke Hindi, iako an·ching Garochi agangen, anga Hindi aganaha. Anga Hindi aganaha, iako an·ching Hindichi nigenchimode, मैंने हिंदी बोला। मैंने हिंदी बोला। Nibo na·song iano mo, ta, ti, the-ba on·na man·a. Maidake? Nibo. मैंने हिंदी बोला था dakeba on·na man·a. Ba मैंने हिंदी बोली थी. Iako me·chikna jakkalgen. Ba na·song jodi bisong Hindi aganahachim ine agangenchimode, वह लोग हिंदी बोलते थे mo. Ian chim ingipani katta ong·a ne. Ia the, the, ta, ti dake dakgiparangni. Anga na·songna aganjok, ka·sapae na·song iarang tense-ni gimin iange nina gita man·gen. Video-ko anga link description on·gen mo. Da·ode, drink-ni second form ong·jok nang·na drank mo. Da·ode indake aganatgenchimode, I drank juice, ba I drank tea, ba I drank coffee mo. Jeba ong·bo. Indiba iano an·ching A·chikchi agangen, anga juice ringaha. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, मैंने जूस पिया। मैंने जूस पिया। Nibo anga na·songna aganjok, je an·ching past simple-o last-chiba ong·gen. Li, di, lia, dia, a, i, e ingiparang donggenchimode last-chiba, uakon an·ching agangen past simple tense mo. Na·song iako indakeba aganatna gita man·gen, anga juice ringahachim. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, मैंने जूस पिया था ba मैंने जूस पी ली थी mo, dakgiparangko an·ching jakkalna man·aia. Ia, last-o ia, i, a ingiparang donggenchimbo uan past simple tense ine ma·siaibojokmo. Hindichi maidake on·na nanga aro Englishchi maidake on·na nanga, an·ching iarangni gimin chu·gimik niaha aro jodi na·song taljagenchimode ka·sapae comment-o aganbo, anga na·songna talbate ma·siatna gita joton ka·genmo. An·ching aro mingsa example-ko nina, jodi na·a dike aganatna sikgenchimode, anga Assam re·angachim, ba anga Shillong re·angachim, anga Assam re·angaha ingiparangkomo. Re·angaha ba re·angachim kattapsana ia, jeko an·ching Englishchi agangenchimode, I went to Assam, ba I went to Shillong mo. Dike aganatna gita man·gen. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, मैं असम गया था, ba मैं असम गया. Dikeba aganatna man·a. मैं असम गया था, ba मैं असम गया. Tariengamo? Anga Assam re·angachim, I went to Assam. मैं असम गया था. Me·chikrangna, मैं असम गई थी. मैं असम गया. Ba me·chikna agangen, मैं असम गई. Tariengamo? Nibo, for example-na gita anga na·songna ino verb-ni three form-rangko anga ra·baenga mesokenga na·songna kali example-na gitamo. Na·song haida badiaba verb-rangni gimin ma·sijanaba donga, ukosan anga ra·baenga. Jedike nibo, verb-ni first one ong·jok do, second form ong·jok ia did, aro third form ong·jok nang·na done. Mo. Da·ode ia nibo. Jodi, for example-na gita nang·o sing·genchimode, iako sawa dakaha, ba ia kamko sawa nike dake donangjok, ba iako sawa nike daka? Uno chanchipe na·a agana, anga daka, ba anga dakachim. Iako an·ching Englishchi agangenchimode uan, I did. Second form ong·jok, I did. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, मैंने किया, ba मैंने किया था. Na·song aganatna gita man·gen. मैंने किया, ba मैंने किया था ne. Tariengamo? Da·ode an·ching past simple-ni an·ching positive-rangko nijok, jeko affirmative ineba aganamo. Da·ode an·ching iarangni gimin an·ching negative sentence-rangkoba tarie nina. Negative-o an·ching skanggipao sokbagen subject, uni ja·mano did not plus verb-ni first form ong·gen, uni ja·mande object ong·gen. Did not-ko an·ching didn't ineba aganatna man·a ne. Aro interrogative ong·gen na·songna, jeo an·ching agangen skanggipa did, uni ja·mano plus-ni subject, plus verb-ni first form, uni ja·mande ong·bagen, uni ja·mano ong·gen object. An·ching iarangni sentence-koba tarie nina. Skanggipa anga aganatna gita namniken, negative-o mo an·ching verb-ni first form-an sokbagen ne. Verb-ni first form-kon an·ching use ka·emina negative sentence-rangko tarina gita man·a. Jodi na·a dike aganatna sikgenchimode, chanchichipa anga skanggipa English-chi example on·a. He did not drink juice. Mo, iako an·ching Garochi agangenchimode, bia juice ringjaha. To iako an·ching Hindi-chi agangenchimode, वह juice नहीं पिया. Nibo an·ching iano did not-o mo an·ching he, she, I, you, we, they gimik baksa an·ching iarangko jakkalna gita man·aigen ne. He did not drink juice, ba she didn't cook food for me. Anga for example-ni gitasan aganenga ne. वह मेरे लिए खाना नहीं पकाया. Bia angna mi song·jahamo. Ia indiken for example-na gita anga aganenga. Indiba anga iano see on·jawaha. Iarangko kali negative sentence-ko anga na·songna for example-na gitasan ia mingsasan on·enga ne. Jedike na·a aganatna gita man·gen. Chinga apsan mi cha·jaha, jedike हम लोग एक साथ खाना नहीं खाया. Iako an·ching English-chi agangenchimode, we didn't have food together. Ba an·ching salni miko jeba ong·bomo, we didn't have food together, ba we did not have food together, हम लोग एक साथ खाना नहीं खाया, chinga apsan mi cha·jaha. Iarangko anga for example-na gitasan anga na·songna aganatenga ne. See donjawaha indiba for example-na gita na·songna tale ma·sina gitasan mo. Ia negative past simple tense ong·a. Da·o an·ching simple future tense-ko nina. Simple future tense-ni structure ong·gen. Skanggipa subject ong·gen, plus-ni ja·mano will, uni ja·mano verb-ni first form, uni ja·mano object. Future an·ching verb-ni first form-ko jakkala. Jedike, for example-na gita, I will eat mango, or I will eat noodles, or I will eat food, or I will eat whatever you want to say, okay? I will eat mango. Da·o iko an·ching Garochi agangen, anga te·gachu cha·gen. Anga te·gachu cha·gen. Gen-gipa ong·gen, uan ong·engaha ide future tense. Da·o iano an·ching Hindi-chi agangen, मैं आम खाऊंगा. मैं आम खाऊंगा, मैं आम खाऊंगी ingiparangko an·ching future simple tense-na jakkala ne. मैं आम खाऊंगा. Talengamo, an·ching example-rangko nirorona. Na·a jodi dike aganatna sikgenchimode, uamang bajarchi re·anggen. Uamang bajarchi re·anggen. Iako an·ching English-chi agangenchimode, they will go to the market. They will go to the market. Iako an·ching Hindi-chi agangenchimode, वे लोग बाज़ार जाएगा. वे लोग बाज़ार जाएगा. They ong·jok nang·ni subject, will ong·jok de ianon will dona, aro go ong·jok nang·ni verbni first form, aro object ong·jok nang·ni market. Uamang bajarchi re·anggen, they will go to the market, वे लोग बाज़ार जाएगा. Aro uniba anga da·siono aganatna guala, jedake an·ching ia future simple tense-o an·ching will ba shall-koba an·ching jakkalna gita man·a ne. Shall-ko an·ching maidake maidake jakkalgen, jedake for example-ni gita, I shall go there. मैं वहाँ पर जा सकता हूँ. I shall go there. मैं वहाँ पर जा सकता हूँ. Anga uachi re·angna man·gen. For example, aro dingtangko nina an·ching, jedake an·ching aganatgensimode, shall we come? क्या हम आ सकते हैं? Chinga re·bana man·genma? Shall we come? क्या हम आ सकते हैं? Chinga re·bana man·genma? Ian shall-ni example-rangko anga na·songna on·jok. Ian shall-ni example-rang mo. Anga bang·e on·jawa, maina video agrepile ro·ro roengaha. Anga ka·donge na·song talenga nimna. Hai an·ching ia shall-ni gimin on·sia negative sentence-ko an·ching tarinina mo. Chanchichipe, an·ching English-ni nichengna, I shall not go to Mumbai tomorrow. Iako an·ching Garochi agangenchimode, anga knalo Mumbaichi re·angjawa. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, मैं कल मुंबई नहीं जाऊँगा. मैं कल मुंबई नहीं जाऊँगा. Anga knalo Mumbaichi re·angjawa. I shall not go to Mumbai tomorrow. Da·o an·ching will-nikoba nina, jedake, na·a indake aganatna sikgenchimode, you will not read the book. You will not read the book. Iako na·a Garochi aganna sikgenchimode, na·a kitapko poraijawa. Na·a kitapko poraijawa. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, तुम किताब नहीं पढ़ोगे. तुम किताब नहीं पढ़ोगे. Anga te·gachu cha·jawa. Anga te·gachu cha·jawa. Iako jodi na·a English-chi agana sikgenchimode, I will not eat mango. I will not eat mango. Ian ong·gen simple future tense mo. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, मैं आम नहीं खाऊँगा. मैं आम नहीं खाऊँगा ba मैं आम नहीं खाऊँगी. Iako me·chikna ne. Na·a jodi indake aganatna sikgenchimode, chinga Hindi skijawa. Iako an·ching English-chi agangenchimode, we will not learn Hindi. We will not learn Hindi. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, हम हिंदी नहीं सीखेंगे. हम हिंदी नहीं सीखेंगे. Chinga Hindi skijawa. We will not learn Hindi. Anga ka·donge ripengrang na·song iarangni gimin talenggenok aro ma·sienggenok. Dakemna angni video-de iasan aro anga ka·donga na·songna ia gimikkon ra·baaniara na·songna dakchakani ong·engen. Ong·genchimode ka·sapae like ka·e re·angbo, sing·ani donggenchimode ka·sapae comment-o sing·bo, taljagenchimoba ka·sapae comment-o sing·bo, aro iarangni giminba anga aro video ra·bakugen. Aro dingtang video-rangoba anga indiken mingprak mingprak sentence baksa anga gimikkon tale ra·baskagen. Da·alni video-de iasan, sakantikon mitela, aro bye bye.